sing setuju. Apa dadiné gunané Bali Uluné? Nah. Sing ada gegisian abesik. Nak lén-lén bang dadi raja. Wéh, wah. Sing ya. Nek, nek, malu, Wayan nak, Wayan pesué pedih né. Pedih né. Pokokné cang sing setuju. Sing setuju. Sing jan, sing jan ningaleng, ningaleng muanak Bali Mula. Oh. Pokokné apa ja ora. Oh. Yang nak lén-lén bang dadi raja. Oh, gitu. Kemudian lén bang dadi raja di gumi Bali. Ya. Artiné Wayan sing setuju. Ya. Amun kan? Apa amun pokokné liu. Cang sing setuju. Pokokné nomor besik. Ah, mau nomor besik. Ini nomor dua. Mula cang mula sing setuju. Ané nomor satu pokokné sing setuju. Ané nomor dua mula ja sing setuju. Ané nomor telu né. Nomor telu. Oh. Cang buané paling sing setuju. Né nomor telu né. Hah? Cang mula paling sing setuju. Hah? Nomor satu sing setuju. Hah? Nomor dua pokokné sing setuju. Hah? Kal ko kudiang gumi Bali, kal ko nyaga, ia nawang apa mai, teka uli di luar Bali, oh, ngisiang jagat Bali. Né nomor telu né. Nyén to, nyén to, nyén to. Kresna ini pakai saji, nyén. Lek pakai saji, nyén, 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 pakai. Kresna kepakisan. Nah, nah, pokokné kéngkén ja. Pokokné paling malu cang sing setuju. Pokokné yang dadi, Bang, né apa nyén binané, apa nyén kuaran wong-wong Bali Mula né sing mangko dudukan uli pidan uli di dasar. Oh, tuh, tuh, Rana. Liu ada pura parahyangan kahyangan, nah, liu ada sing kalunguan. Nah, tuh masalah. Oh, ai cang kanti pelut matan cang. Ngodang sebilang dina, teka ia uli dija, saget ia dadi raja. Nyongkokang tain kebo. Paling malu cang sing setuju. Pokokné Surya. Berat né. Apa berat, cang ringan? Ayo, kéto ringan, kéné kéweh lagu dadi nak tua, lakar natang generasi muda kéné mau berat. Pokokné sing generasi muda, sing generasi tua, ané marelekat, ané kelekat, pasti sing setuju. Wiréh apa? Apa karena? Uli pidan jagat Bali né, anu, uli pidan. Ngentarang ané madan yadnya sing suud-suud, jani né kekhawatiran cangé ajak makejang. Oh, gitu. Ajak nyama-nyama Bali Mula. Nyak bakal orang, nyak bakal lanjut aku yadnyané. Né pasti setuju. Oke. Pokokné kéngkén kena Wayan, yan sing Wayan setuju, mati. Kéné. Yan setuju, mati. Cing, bo benang munyin kéto. Ah, bo benang munyin kéto. Yo, tanah uyang-uyangan. Ino lakono. Aduh. Yén né kaki nak buat tua kéné sebatas nang kawang sebagainya. Ah, kaki tua dong rambang di tidong-tidong, rambang 2 méter gén. Do sanget. Wah. Tolok sing ada. Nak pang ko. Nak kéto jani. Sing dadi konéng semok. Artiné apa? Nak sing dadi. Ngaba kan dadi. Apa dadané? Ko. Ro. Ro. Dua. Ko. Ko cenik. Ané cenik né, apa jak dua. Oké, tuh. Man jani, itu Wayané, artiné Wayan. Tapi itu ben sing setuju. Artiné Wayan bos sing setuju. Tuh, artiné cang sing setuju. Pokokné. Ah, tuh, bah, pokok. Ya, salih bah, pokokné untungné cang, Bang. Sing setuju ngalih bati ya. Pokokné kéné, bakal kau ganti timpal makejang. Oké, tuh, cang liu ngelah timpal. Oh, aduh, gitu. Wah, ini ada nang ada. Aduh, oh, kita nih. Nak baca kita nih kebuahan. Jauhnya kan masyarakat Bali Mula. Pokokné untuk persoalan né cang pang nawang. Nah, dadi nak lén bang ngisiang jagat Bali. Artiné kronologi apa jelas? Ah, yo nawang apa king jagat Bali? Nah, ya sing nawang apa ini? Nah, teka ring gumi. Jadi kita kerana sing nawang. Sing dah. Tuh. Apa pian tuh? Nah, pulau, pokoknya pelemahan harus terjaga. Oh, ada program itu. Ben dinyak-nyakné duun ke masyarakat, yo kipa menék. Oh, sing. beli duit. Ah, kéto nyén sombong dadi raja. Masih ada kerakat Bali mula. Nah. Nak majalan, majalaran uli rasa. Nah, nah. Pokokné kak sing setuju. Ha. Sing setuju. Apa? Pokokné kak sing setuju. Ah. Kak sing setuju. Ah. Surya. Oké, ngémpél munyi kan, eh? Ah. Nah, sing ini, sing ini jalan. Kau jangan jalan. Ah, oh, iya, tahu, tahu. Ayo, nih, nemu lego nih. Ah. Yang pemaluin, pokokné kak setuju. Kak paling setuju. Nih. Ayo, pokoknya, pokoknya kak setuju, uli pidan, uli kak setuju. Oh, uli pidan sing setuju. Pokoknya ora, pokoknya kak setuju. Apa ya warnanya, pokoknya ya sing setuju, bro. Pokoknya kamu punya, punya, ya. Eh, kan kita tuh. Eh, amun tuh, ya, pusing. Nah, ya. Tetep Madé Nyoman Pan Kaleng. Woi. Woi, ngarang, ngarang, ngarang. Eh, né, Lén. Né jelema. Né masyarakat Bali Pulo, gelem-gelem dong. Jelema sakit-sakit kan sing. Ah, ngang nyaki, Pak. Ya, bayar. Kalau pesu ngemek polone. Woi, nang udiang ci ngemek mai. Ngemek. Mesti udiang. Jangan kedek lu. Ci nak kedek gitu. Nak kedek. Nah. Jangan kedek kene ya kedek, jangan dong. Lumayan banasan kedek. Oh, gitu. Aduh. Ya wah, lagu ngitung banyak Bali Mulo, aduh, sing kangen. Nang mulo gitu. Wah. Miling aja liu. Aduh, kene aja gitu. Ut peti. Ih, wih, ut peti. Titi. Titi. Berlinang. Lekan. Hidup. Hidup. Nama gawe, boy. Ini kan mati. Nyén mati. Oh, peti. Setiti. Setiti. Ut peti. Ut peti lekan. Ut Permata Seri. Ah, kena main aja ngomong, Cé. Ya, ah. Main aja ngomongnya. Tapi cangkemmu wayan kal mudian. Kal manjang di nasi. Sing pang rame, nah. Oh, kok adi rame jak dua orang udah rame. Eh, tadi lo rame-rame, sing nak kagak gua kene. Né mainé mau né, Bang Ajo né, ben, ben, ben. Dingeh nyama sing setuju. Oh, dingeh nyama sing setuju. Dingeh nyama setuju. Ajo ningeh ané setuju. Dingeh ané ragu-ragu. Ajo né ragu-ragu nak mula gitu. Nah, cang tiang turem hangtang. Ajo ningeh né setuju. Dingeh ada né sing setuju. Dingeh ada né ragu-ragu, cang udiang to ramah. Ané ramah cang ada nang dunia cang besemeng aduang truk. Cang udiang to. Ngeteh layang. Oh, ci, ci ngeteh layang duang truk to. Eh, cang utuh tengin kadang layang. Nak macet to. Ah, itu satu anak pada demen, wang ikan demen ya, melayang ya demen gitu. Oh, Layang to. Oh, eh. Nak mula warisang. Oh, warisang. Sang Nata. Oh, Sang Prabu. Sang Prabu di cerita Mahabharata. Oh, ini Mahabharata. Mahabharata. To ben lantang awak sing lah TV, ya. Kéto. Suksmané layang nak mula I Rari Angon lah to. Oh, I Rari Angon. Mut seneng-seneng. Oh, teman-teman. Ah, Apin nyén timpalé sing setuju kén ada raja baru? Baru. Apiné ané setuju? Aja né ragu-ragu. Oh. Pokokné. Pokokné cang jani ngintipin. Ngintip apa né? Cén ya né liu nang mang, cang to setuju. Usah ci nglangang kéné. Usah ci dong Mahabharata. Terus gitu deh. Oh, sing tadi itu. Sing. Man. Mahadewa. Suud Mahadewa langsung sambung aja.